Leiminabana nuksibani, loinarakpana koiraktabani, nungbu nuksiradi hainai, thang ten changde, changlaktabu oisano makhoidaso. Leichulna, Tarzan, hey, kok sakin hum tawre. Ngan bayam pakhatna, kidorage, se. Leichul ngan bagi makhut ado chetna paisilai, onthok na sukanna yamna chetna, ngan ba paisilakpa ado chaina faurei, adubu nuksibi mahakini khanduna, chaina ado khanglare, ngan ba tapna. Leichul, se, gyan tabra, khara phabra. Paisiliba makhuto komthorakte, aduna takpadi ma fatra hairakpani, ngan ba Leichul bu pamkhatlaga famungna thammi, aduga tapna makhuto satukna batawbada satukpa ngamdre. Leichul tapna. Ai bu thadokana. Ai bu thadokana. Ngan ba chatpa sapharaktana Leichul gi manakta adumok famlaga leire. Famna masu adumok tumthakre. Somdadi tanu magi ka atuda famli yamna nungaita. Loya ga magasu kapun manate. Kari khalakpano tanu magi ka ado thong hangdoklaga. Loya gi katamna makhong ado tapna thangduna lae. Loya thongdo lolamde tanu tapna thongdo khara ille. Loya tumlam juba male thongdo da muni yinglei. Urare tanu na liplaga leiribado loya tapna. Kaidore. Tanu changsilak paso changsilakte thongjula duda adumak leptuna. Dada. Loya magi thamoido tapna sontharakpugum tawi. Tanu gi nungsiba dada haiba wahi aduna. Tanu haigi khanna lakhiba wahi ado haidana onana oina hairei. Ai school do tha mamukti lepkhige. Loya tanu da yengda. Nange pambane. Aduga nangna thokhibada thongdulun silamo. Loya ki wahi ado mabu chatlo haiba ama yauri khangbagum tanu tapna thongdo ngasilamlaga thoklakle. Angang oibana masado pangkapta kapninglaklabani. Makhongdo thanglam adagi stair aduda tapna famtharaga heke kappe. Che, nang lao ba? Ay nang yamuninge che. Hawkre numit aduso adumak tapna lengda chatuna. Leichul mamito tapna panglakpadadi ngan balay ramdre. Maso tapna hugulai. Aduga fondo tapna maragle. Fondo yang bada maskulay ramba duda payhawda bagi yamna chak na sole. Namdani hek payhawdi da isa. Kamay taw ni. Ay bulok se hang mangamdadana atumduk na dure tawrisa. Battery sisu tarakak ngay rin eh. Handakti amtaya biyo. Leichul hang na buhot na kre. Aroy bu ini yung lagpada phone gilog to thasada hang lae. Leichul haraw na. Hangi. Ay bu kanada call taw ni. Dahi hagi mamada tawrage. Leichul phone do hiyagi mamada tawragle. Tumbi na. Hello, kanano? Ichagi phone sida call tawri ise. Phone sidi ichana tahawri haine. Leichul tapna kanada kini matagom. Ay ni ma, Leichul ni. Dahi ay layridi amagta pa hello ima. Ay ma, ichana ne, nang buyam thiba ni ne. Hoy. Tanja tu hek chana hiyay masu changlai tumbi na. Bungo, se, Leichul gi phone ni. Kadai, piroy ma. Hiyay mamadagi phone adu lawraga kaurei. Leichul. Hiyay mahaki khonjal tabada Leichul mapira chelakle makhol ado niknik launa. Da hiyay, nang ay bu nungsidro. Ay bu lobala o. Hiyay yam thuna. Nang nalayba maphamdo ado kaidan hairu. Da hiyay lake. Ay mapham khangdi location tharake. Da hiyay yam thuna lao. Leichul hiyay da location thai hiyay phone ado yamna thuna kakre. Leichul mapido fatfatay thoklaga phone do thamkhige tawbaga karigumba ama yengninglakduna gallery da changlui. Laibuk fabana loksa thamlamdre. Leichul mathang yenglakpada mamit ado lawthorae. Nupiga kapminnaba photo kaya amasu yaurami. Wine glass paiduna naminnaba kaya amasuni. Leichul thamoido karino matawragle. Call lista amuk changlure. Ure. Daina, baby, Sonali darling haiduna nupi kayagi number yauramba ado. Makata na gallery da yeng na batawbada ngan bachanglakpagi makhol tarakpa na hale. Phone do tumina losin kre. Ngan ba hai fetang Leichul da yeng lae.
Lechul mapi adu tapna taithokibadu ubada. Kaidaurage macha? Lechul ki sumdokde haibagum mangak hai. Nganba lechul gi mamangda khanglip lipsilaklaga lechul gi laibak aduda makhutna thamduna yenglai. Lechul khangna nganbabu inthoktuna pirangna thanglaba milududa yengjai. Sari tawine halasira. Lechul tapna khangde. Thamoida tapna marulolai. Amukso haninge. Amukso nangata lekninge. Karigino thamoisina nangtabu kauriba. Nangtabu yengningliba. Adubo nangdi egi yeknabani. Nangdi egi marup nati. Nganba tapna. Chaklambra lafoi sa sagira. Nangi tarzane chagamta thongatke. Macha se yamla mallaga thamba yade. Nganba nakfeto silamlaga mapanda thokre. Lechul so nganbana thokiba maikeido tanaragi yengli. Aina khalibu wakhalse langadoribra. Nangdi minungsisu khangde hairibase. Aigi famda langadori. Asuk phaba nangbo kanana fatte hairino. Aibo nangonda phasana hairaga chathobana phadoribra. Yade madi aigi yeknabani. Karigino thamoi mana nangbo yeknabani khanma ngamnaktribase. Thanganba aibu warunuko. Fondo amo puthoragli adubo switch off takre. Masado leifam chafam khangdre. Wakhalna hairi. Nganba nangi yeknabani. Mabu suklaga nangi nungaibani. Thamoi manasu hairi. Mabu nungsiyo. Maga chatkro. Nang miyoybani minungsi pao. Karambagi mawabu lokrabano. Lechul mamit anido amuktang usilamlaga mapanda thoklagli. Makhongdo khajikse. Nganba mana famlamba ukakdo lechul gi manakta thangzilaklaga. Si phasana phamu. Adugane si charo. Chaksu loirani. Aima aidi kawine. Nang nakhung sokidai. Kadai phazanamtane. Ising asabda chamthokse. Lechul thamoido asum tharakle. Nganba isingdo sahallaga. Si khajik tharake. Nakhongdo phazana hamu. Tingkhang na thinbado hujangamani. Adunani nang nasiido. Lechul nganbada yenglaga iratapna horagle. Mamba ay adum haijarage. Nangsu nathau tawjaro. Yade. Thabuk ani nathanta kamaina tawdorige. Natraga nang nahiraga ina chamaura. Mamba nang hairo ay chamlage yare. Nganba tapna noklaga isingdo thabi. Somdana hiyai hoi lakrabani ching adu tamna matam khasik dilawgadawri. Adubu lechul masu wakhalna ngamhankrabra. Nganba mahakta kari amata so haikidre. Loya chakhumda cha adu thakli tanu tapna. Dada thabak chatloidro. Chatkani thengna. Tanu mana hainingliba adu tapna hairi. Aibu angang nina nangna lakna biribra dada. Angang urisu thamoi pali. Chena su khangi. Aibo kaigi inthoklino. Loya tanubu yenglakte adugi maho cha glass to thamkraga fukhogatle. Aduga thoki ki tawrakpada tanu loya ki mangda tapna thalaklaga. Aina sikraga noi loina peledaba natra. Aigi chainadi kanana su khangbidabani. Nangna su khangbide. Ahanba phawrakhiba nuksibabu hu oyanbiramle. Wai dada tasingna wai chaina khangbase. Amuksu khale ai thanta sira phawba. Adubo aigidamukta noina wabitraso aigidamukta wachabi chelai khanna ai khangbani. Adubo nangna sum tawradi khangbagi pangalse mangi kadaba mali dada. Loya yenglakte adubu tumina leplaga lei. Tanu karibu hairakpa khanna loya mabu tapna yamna mona yenglai. Loya su tapna machin kanglai. Matamna loina purakpani ngaiba kallo. Asida maghairaga tanu bulalaga jatkre. Tanu pinda yengduna. Aina sikraba mikupto. Aduniko aina ngaigadoriba matam. Lakpo isano. Matamdo yam thuno. Adubo dada nangi nuchiladuna naubi haina nuksina kaubado. Amuktang di taningi. Puja changlaglaga. Kaidorino. Cha dudumne sasat hairo. Aine cha yamna lamna satni.
Tanu cha thamliba lomduda changsillaga mamagidamakta cha hairaklaga pirei. Pujasu lauraga marau leina. Kaino nachedo mangkhiba kuire haine. Tanu tapna. Da hiyaiga chutki haye ma. Hiyai hairise nahan aikhoi lakpada yauba lairabi nupi aduki macha oidoira. Ima. Mahaga chutki hairaga durbasagi imung asigi hingchaba makok adudi kadaida chatkraba. Kana haibano ima. Yare chak thongnaba tawro. Hoi ma. Memchanga thoitanaba. Napadiye. Ai khangdiye ima. As wakreda. Icha tombidubu kamaina leiriba zatno. Pabungna thoibila akanda loksini haidaine. Ahidine ngaiba ngamdreda. Macha tombidubu thinaga tawba zatlo. Tawramlo yima yam phai haidai. Hoi adubudi. Somda lechil leiba yadre. Nganba mahaki matawna wakhal mahakpo. Thamoi mana laksilakle. Lechil nganbagi manaktamna changlaga. Mamba halasira. Adudi nang nasana yari haina kumbadaba. Lechil nganbada yinglaklaga. As nang mariyam kalle. To laikine. Nganba fagi oi. Halasu yarida. Karamba mina nang bulisabi ni khankidorige. Parikidorage. Aina khangi elisabi ni haiba. Mina khangdrasu mawalaude. Taibang panse. Aigi mityeng na ama, migi mityeng tan ama ni macha. Lechil nganbada muna yinglae. Aikoina fana chumba tawrabasu migi mityengda amasoi dana ugane. Aina mingcha thidoribase nang ni macha. Adudi aibu karigi phabiramlibano. Nuksibagi. Lechil ngasidi kari amatta so hairakidre. Tanja adumaktadani. Chingthaktuda mi karakpagi samin fanglakpa. Nganba chaplepi. Lechil su munnatai. Khangle lechil na hiyai hoini haiba. Yamna ningamdaba ama thamoida fauraklare. Lechil makhut adu chinglaga. Mamba mi lakpa male aikhoi buthiba lao asida lotse. Nganba ngakna lechil na chingliba maike aduda inei aduga hairei. Kanami pidoba laktoiba. Lechil pakhum ama hekta pirei. Nangna makhoi phuramdai. Makhoina nangbu thirakpo iramadi. Nganba tanja aduda noklaga. Nang naigidamakta wabirina kaige. Nang kaiga yeknabu oirubagi. Nganba uri karakliba misingdo hiyai masu yauri nganbana. Mani hiyai hoine. Mahanaga hinjinba yaba nateda. Aise sani kidorage. Adu oirasu ai pakhale. Ai chatkrage. Nang arapude chatkrena haijilage. Nang adumna yumda hallo. Ado matam kuina kadai delivery hangladi thabagamba chatluina khumuko. Aisu da hiyaiga lotluina khumdoini. Nganba thamoi aduda tazinna thinjilapagum chena phawrei. Mabu nungsiba machet ama phawba phawdrabra khanbada. Irai laina machiladudagi hairakpani wahai ado. Nganba lechilgi mukhut pairaklaga. Nang hiyaibo thamoi singna nungsibra. Lechil mangakto fatfat nomi. Nungsiye. Ai mayaudana hingma ngamgadaba mande. Nganba nukfet tawrei haraubagi natte. Thamoido asuki matik sokpa henmalakpagini. Lechilgi makhutto tamna thadoragle. Macha, nang nungaina chatlo. Nungsiba mana tawba ngamloidaba kaimta leite. Aina nangonda haikidai. Adunane, nang nungaina paluko. Salo. Macha. Aroibagi macha haiba wahai ado. Makolnikna haikibani khazik. Lechil nupa mahakta hanna yenglamda. Chenthokre yam harauna sulaujaki. Dahiyai, ai sida laye. Hiyai lechilgi maike yenglaktuna harauna makhut khalakle. Lao, thoibe nang thibadane ai kyam wai khangbra. Nang bunuksibana ai kyam ngawi khangbra. Nganbalo na yenglae. Lechil hiyai ge manaktamna chinsinkhraga. Hiyai bo chetna konkhre. Hiyai maso lechil bo konbirae. Nganba tapna makru lebakta tana famthakre. Thamoi sokpana masado fullabani. Adubo mumon minoktagi hende. Nungsi, nangdi migini. Thamoi nangsu migini. Awaiba thamoi asina nangbu karam nungsiruba. Karige aiba mukhingan biragliba. Kariya muk watlibage aigi famda. Sor nangi changyang watlibra. Adubo nungsiba haibase umal yam yamiko.
Magidamak thawai ase katpa phawba ngamgani. Mana nungaina lekhibado natana ai kisi yengningsi. Tamna makha tarae. Wakhalna phataduna pukchil mana piktuna nangmu matam khara ai hinakta thamluri. Aibu ngakbiyo ko. Atuk nungsijaba atuk singjaba nangi thamoida. Aina thagatli. Nangi mambana thagatli macha. Somdarina mamito kanna chonglae. Kainone kari amuk tawdorige. Fattabadi thokhanbirakanu. Tasingna kijari. Thoibadubu karam leiriba satno. Mabu halakpadi yarabani. Kuimankhriba numitse yamsilagli. Ima ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯥ ꯆꯪꯂꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯁꯥꯏ ꯔꯤꯅꯥ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯁꯈꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯗꯣꯅꯥꯎꯅꯁꯨ ꯇꯝꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯔꯤꯅꯥ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯂꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯈꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯗꯣꯅꯥꯎꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ Sakhi sauna Bema karino yam thuna thado aina noigi kari phatanaba tawba ngamdorige Chintibe loina khanglabani nanga phaba nate haiba Sakhi kapsinaragle Upai leita mafam sida lakpane adubo yare nangna penabani hairadi ai chatlage Rinana Thoibiye phatte adumna tawnu Mana tawramlabasu mana pa phangjagadabani Mana tawi haibagi sabuti leitedana Sakhiye nangne saunuko chango Prinsila sauna Kaini ma nangna hairido ma Thoibiye makhatano Ima se yamna wari bazani Ayengne no palak khanasi Prinsila so adumak thadokre Sakhi yamna sauna singlamlaga changkhe Khangnidana Nahan kai aina thoina thosadabasida Aujik aina tawrakpado adu yengunoi Loya tapna tanun leiriba ka atuda changlae adubu tanudi leiramde Loya tapna yenglakpada yamna fazana makhoini da hukhiba sanare paring ado thamlamle Loya changsilaga makhutuna tapna nale Aibu warogano Nangi wakhal khantaba ngamdaba wahiyaduna Ahingduda aigi thamoi adukki mati kaikhibani Nangsu khazi khango haiduna aini inthokpani Aina nangbu soidana lapshingani Matamdo ngayu Thongjin adudagi tanuluna tahawe machin adu tapna mele Tatha Somdana kamdori hiyai magi mida ingit bikre Swaida leiramgani thiyo haina Leichildade Yam nuksina tapna haire Nganbade Madi lapna chatkiye Adudani aina nangwanda location thareido Hiyai tapna nuksine Leichil nganbana leiriba romduda noktuna harauna yenglae Nganbasu moibu yenglambana ui Tamna masu noktuna makhutuna Kaina bidai lobu oina hairei Kari wakhaldagino leichil mapi tapna sintharei Makhut anido fat daithoklaga Kaino Aina kapna patorisina Dayai chalasira Lau Hiyai leichil ka chatpa hokre tanja dumaktadani Makhol ahuba ama tarakpado Nganba makhoigi miduna laktana langthorei Nganbasu makut hande Leichil fat onthorei adubu oiramliba adu ubada Dahiyai asi khamo mahabu phugano Thoibe mana nahan ingonda phubagi lamani Nupa singduna nganbabu fui nganba nokfe tawduna Macha chalo thank you batare Leichil yeknaba adugidamakta mapido tamna sintaragle Dahiyai mahabu furanu kidawbage Nangna ma phugadabu oiradi ai Adubo wakhal ama lakle kanagi sunatte mamagi wakhalni lechul wakhal adu fathongkre hiyai yenglaklaga Ado phurasu ai sununi namdana phaba saro ai khara kapsinage Hairaga lechul nganbarom do onsilaklaga chatnaba tawi hiyai faraga lechul bu chingduna puna bo hotnakre Lechulna Dahiyai ai bu thadose mabu phugano haba Ma phuradi ai chatloye Hairga mukhuto khara kanna muksinai adubu hiyaina khupak aduna lechulbu khangtha thake
malhalibani haiduna su tasingna asengbamak tharakle Leichal. Ima! Tamna hiyaida nun khatlaga yenglae. Nganba Leichalda makhut thakibaduda mabu furiba misingdo loina phudaraklaga hiyai gi manak tamna chinsilae. Hiyai nganbabu laktana kawe. Nganba leimaiduda tui. Adubu thangnaba mikupta fukhawgalaklaga hiyai bu kinna thinaba tawrakpada Leichal tapna. Mamba, nang mangonda khutthagano. Wahai aduna khangfa faki nupa mahaki makhut ado tanja chari nge hiyai kadomdagi puthorak pathangno nganba bu thinkhre Leichal ngakna. Dahiyai! Magi misingduna nganba bu chinglaga lok leiriba mafam adu tamna chingsinkhiba do ubada. Dahiyai! Kaino asida tawdoise? Khamo! Amta khamo! Dahiyai! Amukta khamo me! Leichal upai leita changsinnabu hotnai. Adubu hiyaina makhut adude chena paisaladuna leiramle Leichal tapna. Aibu nangna nungsibagidamag magi thawai asidadi kanbiba ngamlaroidra. Mana aibu nungsibagidamaktadi kathogli nungsiba. Hiyai kaimta khumlakte khanghaude nganba makhoi-singduna lok aduda inthakhiba. Leichal mamitto chap yungkhre hiyai gi makhutto kanthoklamlaga chinsilae aduga makhada yengtharakpada. Tharo onthakhiba nupa adu ure. Manakongda tapna tarakle nupa mahakna haikhiba wahaido. Lokse yam lui. Sidaga taradi hingadaba mandebo. Leichal karigino khangda mapido lepa leita sintharakle. Danganba, dada, nang ay thadoklabo. Yamna lui lokto. Kakhalo. Nang se kakhalo. Kauzakre ngasi amuk fawbo kawrakidaba tada haiba wahido. Takhibra nupa mahakna taramlaroi. Leichal hikiklauna kapthorakle. Nagsiba ma yaorabasu ay hingba ngamganiye. Adubu yengnaba nang yaodanadi ay mataw karamna hingmo haibano. Kappa fawba pena kafandre. Leichal bu hiyai na chingduna pukre. Leichal pendana lawhawi. Danganba, nang ay buwaraw bro. Nang tabusakan na buhot na riba misagto. Ay ni ay lali, nang amuglao. Hiyai na. Yari se, drama do krata rodine, yari lepo. Leichal mapido tapna taythoe. Nanjin tarae, wahiyado. Nagsiba magidamag tawbang ngamlidaba kay sulayti. Adunane nang hiyay gajat kro. Leichal makulnik na tapna kanata handa. Karigino, nang naibo, adong nagsibiram liba. Ay di, nang ba nagsidiya nga ba? Ay gidamag karigino, nang naduglo ba, natway pa ba? Yaroy, nang halo, ay na nang busukan ka da bawali. Nang chat kibaya kiroy. Yaroye. Yeknaba mana lumkrabra, khangde yengba tari, lumlagana kari oirakpa, lepkhigadra adumag hiyai mahakidamag, nganba haiba ming ase mutkidawribra taibang palasidage.